Здесь собрались те, кто до сих пор переживает и пока не может пережить горечь утраты. Многие говорят, что пришли сюда к памятнику Александру Шервашидзе Чачба как на похороны. Мужчины стоят небольшими группами, о чём-то тихо говорят. Женщины возлагают цветы, вытирают слёзы. Журналисты в ожидании официального начала мероприятия интересуются у организаторов и друг друга, ожидается ли кто-то из руководства страны, например, министр культуры или даже президент. Художники говорили, что, кажется, обещался министр культуры. Однако в итоге исполнительная власть была представлена руководителем администрации президента. Открыл траурный митинг один из организаторов самой акции, поэт Дмитрий Габелия. Амыхьтә рҳәоит аԥсуаа. Абри иаҳмыхьшаз акы акәын. Аха иҳахьыз ауп, иҟалаз зегьы ижәдыруоуп. Шықәсы рацәала ҳҟазарауаа, абаҩхатәра дуӡӡа змаз ҳауаажәлар ирылиааз, рыԥсҭазаара ззыркыз амца иалаблит. Иахьа ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы абри ауаҩ аҟаза ду иусумҭақәа рымацара ракәмызт. Иҟоуп жәлары еицыртәу, иҟоуп ажәларқәа еицыртәу. Александр Чачба афранцызцәа дыфранцыззар рҭахын, аурысқәа доурысзар рҭахын, ақырҭқәа дақырҭуазар рҭахын. Аха иара даԥсуан, сыԥсуоуп иҳәеит, сыԥсҭазаара зегьы, сырҿиара зегьы сыжәлар ирзыскуеит иҳәеит. Хаҭала исцәыуадаҩзаргьы, сҭынха сыԥсадгьыл ахь исышьҭуеит иҳәеит. Ус иагьыҟаиҵеит. Ҳара иаҳзымхьчеит умҳәозар. Абри амш аҽны зегьы азҵаарақәа ҳамоуп, зегьы агәынамӡара ҳамоуп, зегьы ахьаа ҳамоуп. Ԥхьаҟа ҳгәы иҭаз ҳҟазарҭа ду, амилаҭ галереиа, аидеиа, зегьы ҳгәы иҵхоз абри аҩыза аҭагылазаашьа иақәшәеит. Ииашоуп, аҭынхамҭа ду ҳцәыблит, аха аидеиа ахаҭа ыҟоуп, уи ҳцәымбылӡеит. Иахьа агәкажьра ҳҽаҭаны, ахьаа ду ҳҽаҭаны, аринахыс акгьы ҳзыҟаҵом ҳәа еибаҳҳәаргьы ҳҭахӡам. Агәыӷра еиқәҳархароуп. Аҟаза ду иусумҭақәа адунеи аҿы иҟоу, зыԥсы ҭаны иҟоу рыргьежьра, Аԥсныҟа раагара, убри ҳҽазаҳкроуп изылшо зегьы. Иара уи аидеиа амилаҭ галереиагьы ԥхьаҟа иҟалароуп, хымԥада. Уи мбылӡеит, убри ҳашьҭалароуп ҳәа ҳгәы иаанагон. Иахьатәи абра ҳаиқәшәара ари ҷыдала аиҿкааҩцәак амаӡам. Иҟаҳҵари ҳәа иахьа, иацы, жәацы иеицәажәоз ауаа, абас ҳаиқәшәап, абри ауаҩ, абри аҟаза ибаҟа аԥхьа ҳнеип, ҿымҭ ҳаагылап, ажәақәак еибаҳҳәап ҳәа, абас ауп иахьатәи ҳаиқәшәара шыҟалаз. Директор Национальной картинной галереи Сурам Сакания, еле сдерживая слёзы, извинился перед всеми за случившееся, назвав себя одним из виновников 21 января. Ишыжәдыруа еиԥш, ари ажәақәа Аԥсанышә данарҭон иахцәажәо ауп. Ҳа ҳсахьаҭыхҩы дуӡӡа иусумҭақәа анышә иаҳҭеит. Сара сыбзоурала, ҳаиҳабыра, ҳаиҵбыра рыбзоурала исхароу рацәаӡоуп. Избан изысзеиҿымкааи акциақәа иҵегь иџьбараны? Избан сзымҳәҳәеи адунеи ахыҵәартә еиԥш? Утәқәа ирмаҳаргьы атәымуаа ма ираҳарын. Аха иахьа ҳгәи ҳалаӷырӡи ҳгәы ҳаӡоит лаӷырӡыла. Чачба иусумҭақәа иахьыргьежьыша ҳамаӡам. Уи шәзымдыруазар ҟалап ҵыԥх. Иусумҭақәа ракәы аахон, ҳамҭас иҳарҭеит, иаҳзымыхьчеит, иаахон. Аҟәафон ааиҳарҭеит. Аԥсны иааишьаз 500 иусумҭақәа рҟынтәи 226 ақырҭқәа ирымпыҵахны, ирымпыҵкәыкәаан, Аԥсныҟа иаанагеит, ижәдыруа, иԥсыбаҩ анышә ианарҭоз, ианаҳҭоз зегьы иахаану шәоуп. Аха убриижьҭеигьы изалмыршахеит аԥсуаа ҳахьӡала иара изкны хыбрак иақәнаго музеи галереиак аиҿкаара. Зынла ҳцәыҵаргылан ҳрыман аҵәахырҭа. Даҽазны асахьаҭыхцәа руадақәак ҳарҭеит аҵәахырҭа ҳәа. Ҵәахырҭоуп ҳәа иҳәартә иҟаӡам. Иахьа еиԥш исгәалашәоит Зоиа Кәашиԥҳа Џьынџьал. Сара рҵаҩыс дсыман, слааӡахьеит азыҳәан исҳәоит: Сурам, абри шәконсервтә банка анбаашәыртуеи ҳәа. Иааҳартуеи шьҭа? Ари ачҳара уадаҩуп, сахьынӡазнанаго са исыздырӡом. Асҟаамҭа сахаанымхазар, хаз иргыло агалереиа, аусумҭа ашьахәқәа, Аԥсни Аԥсны анҭыҵи иаҳтәыз аҟазаҩцәа рнапы иҵыргаз аусумҭақәа ахьамаз зегь наццышәаа ицеит. Иашоуп, 100, 150 рҟынӡа иалаагеит убри ауха, убри аҽны. Амшгьы ҵәыуон, ижәбон, ақәыршаҩы иааҟәымҵӡакәа иаҿын. Хәыҷи-дуи зегь ҳацхрааит. Алуи амци алыргеит ирылшоз. Аха ишԥасҳәари, ауриақәа ирҳәоит, ахәа ухы иақәымԥсан ҳәа, уи са схазы акәӡам. Аԥсҭазаара убыс иҟалоит, иара иҟазара усҟантәи Ленинград, ԥыхьатәи уажәтәи Санкт-Петербург, еиуеиԥшым амузеиқәа рҿы иҵәахуп. Атеатр аҟны аус аниуа. Иара убас агәра ганы соуп, иара Франциа иаԥҵамҭақәагь шыҟоу. Сара стәы сызҳәом, аха аҿар еиҵагылоу мышкызны аукционқәа ирылахәны, ҳмалуаа рыбзоурала, ҳҳәынҭқарра абзоурала, аукционқәа рҟынтәи, сгәы иаанагоит, иусумҭақәа даҽа ԥыҭк Аԥсны аргьежьра. Аха зҵаара сымоуп, иабаҳаргьежьуа? Иабаҳҵәахуа? Иабацәыраҳго? Ишԥаҟоу абри? Сара стәала даара иртатаны апроблемақәа ҳамоуп ҳәа шықәсыкым, 20 шықәса аҳәара саҿын. Схы сыршшоит ҳәа акәӡам, аха абри идуцәамыз сыбжьы, сыҳәҳәабжь ирмаҳазшәа абас иҟалеит. Абра иԥсыбаҩ анышә ахьамадоу деикәаҵәиуазар акәхап, ҳсахьаҭыхҩы дуӡӡа. Абра саԥхьа ицәажәоз ишиҳәаз еиԥш, аурысқәа рзыҳәан ишьахәыз сахьаҭыхҩын атеатр асцена азыҳәан. Франциаа рзыҳәан дуазырдуун. Уажәы-уажәы сылахь аҿы иааиуеит 1500 рзыҳәан иҷкәын даныԥсы ашьҭахь иаԥиҵаз ихаҿынҵа. Иԥсҭазаара цәгьа дызнысхьаз, дызнысран иааз зегьы аныԥшуазшәа убас иҭихит. Уи шедеврын. Шедевр ҳәа Сурам иазгәеиҭеит ҳәа акәӡам, Франциа ицәыригаз убри аусумҭалоуп. Французцәа сахьаҭыхцәа уажә ара Урыстәыла мамзаргьы Аԥсны ишыҟоу еиԥш рхеидкыла иҟаз аҟынтә дшаларҵаз. Уи зегьы ижәдыруоуп, хымԥада, аибашьра дуӡӡа анаҟалаз, иусумҭақәа ҭины аџьар ҟаԥшь еиҭон аимператор ихаан. Убриаҟара алагала ҟаиҵеит, ацхыраара убриаҟара ҟаиҵеит. Уаатәи иԥсадгьыл азы Николаи Аҩбатәи инапынҵала Аԥсыцқьа Владимир иорден лентала ирхарҵо, уи даара ҳаҭыр ду, пату ду зқәырҵо ауаа ракәын изырҭоз, убри изирҭеит. Ҳара абаҟаҿы ҳааины ианаамҭоу асаба ҳзымрыцқьозар, ианаамҭоу ҳааины иқәнаго ҳзымҳәозар, Боча Аџьынџьал идунеи иԥсахьа џьанаҭ гыларҭа Анцәа ииҭаат. Даараӡа аџьабаа ибеит, шәҟәык ҭижьит, ҩба ҭижьит, аха иахьынӡауаз иҳаламҵәаӡеит, иахьынӡауаз ҳгәаҿы иаҳзаамгаӡеит. Иара Боча рыцҳагьы убыс дшыҳәҳәоз дҳазцеит. Сгәы сылаӷырӡ еилаҵәоит, исҳәарц исҭаху рацәоуп, аха сажәа сҿашәаӡом, саҭашәымҵан. Художник Нодар Цвижба рассказал о личности Александра Шервашидзе Чачба. На его биографии, на его работах воспитывались молодые художники. Теперь они будут воспитываться на пепле. Ара хьаа змоу шәоуп игылоу. Шәара ишәзымдыруа са сыбжьы ҭыганы ишәасҳәауа егьаам. Ари ауаҩ ҳара уажәы аццышә илагылоу ҳауп. Иара даниуаз инаркны иԥеиԥш даара ицәгьан аԥсҭазаара иара еиқәԥон. Аха иара иҟыбаҩ ала, иара илаз ала, ҳа ҳажәлар дырхаҭарнакны, иара дыӡхырызгаз аимпериа агәра ииргеит ҳара аибашьра анаҩсангьы аҟазара шҳалаз. Ауаҩытәыҩса иара инаӡараҿ инаӡарц азы асахьаҭыхҩы амилаҭқәа, аҳәынҭқарқәа аумақәа ԥырҵәоит, аспирантурақәа, академиақәа. Иара аӡәк имацара убарҭ зегь раҳаракыраҿ дхалеит. Убри аҳаракыраҿ ахалара, убри ажәҩан аҿы ахалара илшеит, избанзар ҳажәлар ршьаҿы, рдаҿы иҟоуп аҟазараҿ иара. Абас рзеиҭаҳәан иҳалшо ала хәыҷқәак ҳааӡо. Аха урҭгьы ушьҭа ианыгьежьлак ҵарақәак ирҭоуп. Ҳара ҳаиԥш, ҳабацәа реиԥш, урҭ рабацәа реиԥш аццышә инылагылозар акәхап. Иара дахьыҟоу ажәҩан аҳаракыраҿ ари адунеи зегьы еицырдыруа сахьаҭыхҩы дуӡӡоуп. Убрахь ҳа ҳзыҳәа имариахарц, убрахьтәи амҩа маншәалахарц азы, имҩаны, ицҳаны иара исахьақәа, иусумҭақәа ҳзааиҭеит. Исҳәо ажәа хьанҭагәышьоуп, аха ҳара ҳгәаҵәадареи ҳгәеилымгареи ала иаҳбылит убри ацҳа. Сгәыӷуеит, агәра гангьы сыҟоуп, ҳаԥхьаҟа аамҭа бзиақәа иуа. Ари ааха дуӡӡоуп. Аха ари изхароу са соуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Шәыгәиахәара, шәазҳәара ҳазшаз шәиҭаап. Надеется на справедливое расследование заслуженный работник культуры Нурик Варча. Он считает, что надо не ждать, а действовать, спасти всё, что можно, искать работы абхазских художников по миру и скупать. Также он предложил создать фонд, куда готов перечислить свою годовую заработную плату. Анцәа ҳиҳәон убри иусумҭақәа рахьынтә акы акәзаргьы Аԥсны аҭыԥ аиуа ҳәа. Анцәа дҳахәоит, усҟантәи аиҳабыра ҳахәоит, иреиӷьқәаз, ируакыз абра иааргеит. Иаҳуалыз акызаҵәык ахьчара акәын. Иҟалаша аныҟалалак ауп ҳара ҳанҟәышхо. Сара аҳәара ҟасҵоит, абри ҭҵаазарц. Изыхҟьазеи? Са исыхҟьама? Ҽаӡәы ихҟьама? Ижәдыруеи, зегьы урықәгәыӷуазароуп, аӡә дааины иҟаиҵама? Џьоук аҭыԥ иашьҭан, аҭыԥ иашьҭаз иҟарҵама? Ари баша иҟалаз ҟалеит ҳәа ҳгәы рҭынчны ҳавсыр иашам ҳәа сыԥхьаӡоит. Анаҩсан, абра шәгәы иаанагозар, шәхы шәжьеит. Уаҵәы абри абра агалереиа шықәсык ала иҳаздыргылоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ҟалаӡом. Уи аамҭа аҭахуп, иаҳҭахӡахаргьы аамҭа аҭахуп. Убранӡагьы абри еиқәхаз аиқәырхашьа ҳақәшәароуп. Ҳаиқәгәыӷны ишыҟаҳҵалац еиԥш, ани ҟаиҵоит, ари ҟаиҵоит ҳәа. Знапы ианугьы ахылаԥшра иҭатәуп, ацхыраара иҭатәуп, уара унапы ианысҵеит ҳәа анутәарагьы алӡом. Анаҩсан ҳара ҳгәы иаанагоит абра иҟаз ада имшәа, аусумҭақәоуп. Қарҭ иреиӷьу аусумҭақәоуп. Убырҭгьы ҳхы иаҳархәо сыздыруам, аурыс иоума, англызцәа роума, убрахьынтәигьы џьара акы ҳзыргьежьуазар, абри аганахьалагьы аус ҳуроуп. Насгьы сара абри аҩыза ажәалагала ҟасҵоит. Сара исоуеит ауалафахәы 10 000 мааҭ. Шықәсыктәи суалафахәы абра иаласҵоит убри аҩыза аашәыртуазар, избанзар ара ареставрациа ҟазҵо дныҟәгатәуп, уи имаҭәахә изаахәатәуп. Ари аргылараҿы абри, убри аҩыза счиотка ааҳартыргьы, сара еиҭашәасҳәахуеит. Атәанчахәы иԥа, уигь соуеит, уи сызхоит. Абри шықәсыктәи сзарплата абрахь иаласҵоит, абри аҩыза ала ҳацхраап абри аус. Иудыруеи, аӡәы илахь аԥхӡы аанагаргьы, дарԥхашьаргьы, иҟарымҵаргьы, днарҟаҵаргьы. Общественный деятель Циза Гумба предложила всем вместе встать рядом с людьми искусства, так как именно оно делает историю народа. Убри ииҳәаз аныҟәгашьа ҳақәшәо. Ара ушьҭа сара абасҟак згәы былны, згәы ҷыйны игылоу ажәлар, абарҭ рылоуп изаанхо Аԥсны, аԥсуа иҭоурых. Зыԥсы ҭоу иахьа пату рықәҳҵап, ҳрывагылап, ҳрыдгылап. Сара сгәы иаанаго акзаҵәык, аҳәынҭқар иҳәароуп игәы иалсыз, ҟаҵашьас иамои ҳаԥхьаҟа абасҟак ҳазқәшәаз аус аҿы, убри сара сгәы иаанагоит, ажәлар рҿоума, егьыс аума, иааидыртәаланы абасҟак аџьабаа баны, зыф ыҟам, злафахәы пату ақәҵаны иҟам, зегь рыла иахьа аԥсуа ҭоурых ныҟәызго ауаа, артистцәа, аскульпторцәа, ахудожникцәа, урҭ рылоуп Аԥсны иарбанзаалак адунеи аҿы иҟоу ажәларқәа рҭоурых заанхо. Ҳара ҳаԥсыр ҳазҭаху ҳажәла, ҳҭаацәа ҳрыцҳаршьеит ауп акәымзар, адунеи аҿы ҭоурыхс иаанхо абарҭ иҟарҵо ауп. Апату рықәҵашьа ҳақәшәааит. Ҳаиҳабыра, сгәы иаанагоит, ари аус иахаҵгылоуп, пату ақәҵаны, ҭаацәашәала, гәыбылрала иааидтәаланы досу ирылшо, иҟарҵараны иҟоу, иахәҭоу, иара аамҭа иақәыршәаны иҟаҵатәуп. Даара агәыӷра сымоуп, абасҟакра ҳархив анырблыз усҟан аибашьра цон, уи ашьҭахь егьараан ҳгәы ԥжәахьан, аха ари даараӡа ҳажәлар зегьы ирҳәо рҵәамшәо, изқәшәаз рзеилымкаауа, абас арыцҳара ҳақәшәеит. Арыцҳарагьы аныҟәгашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵаат. Правозащитника Сида Шакрыл назвала постыдным фактом случившееся в ночь на 21 января. По её словам, системность безответственности и равнодушия нельзя победить до тех пор, пока мы не осмелеем, чтобы называть вещи своими именами и брать на себя ответственность. Мне стыдно. Я пришла сюда, чтобы сказать: прости, прости, что мы не сохранили то, что нам досталось. И сказать всем, и будущему нашему поколению, сказать: простите, что мы вот такие равнодушные, безответственные оказались сегодня здесь, на этом месте. И в первую очередь я хочу сказать, что это безответственность нашего руководства, нашей власти, не только нынешней, это руководство всех времён. Я против того, чтобы мы просто посыпали пеплом главу. Мы знаем, кто виновен в этом. Мы знаем, что в этом виноваты конкретные люди. И вот здесь все мы выступаем, никто мы не называем, никого не называем. Ни один человек за все эти дни не сказал: «Я не справился с теми полномочиями, которые у меня были. Я не справился с этой ответственностью». И ни один человек не сказал: «Я складываю свои полномочия, простите, мой народ». Ни один человек. Это ещё больше стыдно. Понимаете, стыдно, что произошло, и стыдно, что не нашлось мужественных людей, которые не смогли расстаться со своим креслом. Вот это трагедия наша. Мы вцепили, вот не мы, я почему говорю мы, я не знаю, конкретные люди вцепились в свои кресла, вцепились всеми фибрами. Понимаете, что происходит? Что бы ни произошло в этой стране, самое главное — удержаться у власти. Мы воюем, чтобы прийти к власти, потом мы воюем с народом, чтобы удержаться во власти. Вы знаете, что я хочу сказать? Виноват в первую очередь президент страны, премьер-министр. Я знаю, что десятки писем лежали на имя президентов, и Хаджинба, и этот Анкваб, будучи президентом, будучи премьером много лет, Александр Золотинскович палец о палец не ударил, чтобы это. Меня возмутило выступление президента, который дал поручение исполняющей обязанности министра собрать информацию, сколько было сделано для культуры. Это как надо разговаривать со своим народом, чтобы только искать оправдания для своего места. Не сказать, что мы совершили, мы... Я надеюсь, что все эти письма на их имя мы покажем. Да, конечно, мы виноваты все. Кто там работал в этой галерее десятки лет, потому что надо было не спать, не есть, но не мириться с тем, что такое произошло. И в таком состоянии находились сотни, тысячи картин. Как можно было спать, как можно было ночью спокойно идти ложиться спать, зная, что это тот материал, который в самую первую очередь возгорается. Как можно было? Нельзя было этого делать. Я считаю, что кто-то скажет, что это мы политикой занимаемся. Если это политика, я буду заниматься такой политикой, чтобы в стране не были такие чиновники, которые не могут управлять страной. Я считаю, что, да, не должны. Почему мы все молчим? Почему мы не можем называть всех по именам? Почему? Что с нами произошло? Почему мы всех мажем одной краской? Есть виновные, есть преступления. И преступники должны ответить за это. Это преступление сегодня, что с нами произошло. Это, я ещё раз скажу, не стихийное бедствие. И за это преступление люди должны отвечать. И мы будем, да, мы соберём деньги, как в тот день, когда туда пришли не люди, которые, да, там были разные люди, но там эти молодые, которые не ждали, не имели отношения к Национальной галерее. Они пришли туда, они вытаскивали эти оставшиеся картины. Точно так же мы соберём деньги, мы сделаем всё, что надо, мы сохраним память нашу, мы соберём, купим эти картины, которые можно купить будет в других странах. Но мы не сможем исправить ситуацию никогда, если мы вот так будем относиться к тому, что происходит в нашей стране. Я вас очень прошу, не будьте равнодушными, не сидите дома в креслах, боритесь с плохими чиновниками. Это они нашу жизнь портят, это они нас лишают нашего наследия. К собравшимся обратился и глава администрации президента Абесалом Кварчия. Иҟалаз ахҭыс згәы иалымсыз уаҩ дыҟаӡам. Дынхаҩума, аҟазара ааигәа иҟамгьы, аҟазара зымдыруагьы зегьы даара агха ду, агәнаҳа ду шыҟалаз зегьы еилыркаауеит ҳәа соуп иахьа Аԥсны. Уажәы амыцхә ацәажәара сҭахӡам, ара иқәгылақәаз изҳәаз, ирҳәаз сазыразуп, абжеиҳарак ибзианы ирҳәеит. Иахьа иҟаҵатәу убриоуп, иахьынӡалшо, абри асахьаҭыхымҭақәа ара иаҳцәыблыз рацәоуп, Шервашиӡе, Чачбеи иҭыхымҭақәа ауп, урҭ иҟоуп иахьа, нас, џьабаа дырбалоит, иахьа иаҿуп зегьы, иҟоу аҭыхымҭақәа ахьыҟоу, Урыстәылоума, Қырҭтәылоума, тәым ҳәынҭқарра ҽаџьароума, аизгара иахьынӡалшо, аизгара, аиҿкаара. Уи аамышьҭахь даара убри ҳцәалаблит Валери Гамгиа иҭыхымҭақәа. Ахҭыхымҭа бзиа дуқәа, нас, аԥсуа доуҳа змаз ахҭыхымҭақәа ҳцәалаӡеит иахьынӡалшо, иҟоу зегьы нтәарак иахьатәи атехника ҳхы иархәаны иҟоу зегьы шьақәыргылатәуп, иргьежьтәуп. Ари зегьы нтәаракы, дарбанзаалакгьы чиновникума, Аԥсны аиҳабыроума, зегьы ируалуп, иахьа иаҿуп, иаарласынгьы алҵшәа шәаҳҳәоит, ак шәаҳҳәартә еиԥш иҟалоит, мызкы, ҩымз иахымгакәа. Художник Мадина Бигвава выступила с эмоциональной речью, в которой поделилась одновременно и болью, и мыслями о том, ради чего и кого нужно жить дальше. И после этой ночи вот было 2 дня ощущение, что уже нет опор. Вот всё бессмысленно. На третий день я вспомнила, что у нас есть дети, и ради них мы должны, ну, искать возможности вообще жить. Но пока мы не покаемся, вот Асида илҳәаз, 30 лет мы, вот эта ночь позавчерашняя, это 30 лет нашего бездействия, нашего бесстыдного, мы все виноваты, но Асида права, виноват, не, я в меньшей степени, вы, кто-то в меньшей степени, кто-то в большей. 30 лет люди некомпетентные, непрофессиональные, либо в нравственном смысле неподходящие, либо в профессиональном, руководят структурами, которые, ну, наверное, самые важные. Это культура и образование. Люди, для которых единственная ценность — это иметь это своё место. Знаете, есть такое, я где-то читала эту мысль, что руководить должен человек, который не хочет руководить, который всем своим нутром, вот нравственным стержнем не хочет руководить, занимать посты. Вот только он имеет право сейчас руководить нашей страной, нашими министерствами, потому что ещё, я, честно говоря, не знаю уже, какая ещё должна быть граница. У меня уже полное ощущение, что мы потеряли, ну, всё, ради чего 30 лет назад погибали наши отцы, братья, деды. Я правда, вот единственное, наши дети, которые последнее время просто, это вот тот бесценный ресурс, ради которого мы должны вот здесь покаяться, признать наши ошибки все 30 лет. Для меня это очень важно, чтобы мы это поняли. С первого дня после войны мы начали делать то, к чему пришли 2 дня назад. Каждый из нас. Вы знаете, Дмитрий Лихачёв сказал такую фразу, мы её сейчас вот, он цитирует, Адгур Дзадзария выставил, там мысль в том, что культура — это обороноспособность страны. Вот пока люди наверху, не то что этой мысли, они даже близко не понимают, что с нами случилось позавчера. Они просто не понимают, какая трагедия с нами случилась. Для них это вообще не имеет никакой ценности. Я не знаю, может быть, это неправда, что они все потом уехали гулять, но я просто не понимаю, вот это край. Один из организаторов акции памяти Дмитрий Мушба рассказал, что основная цель была зафиксировать дату 21 января в истории Абхазии как трагическую и каждый год вспоминать о ней. Хотелось бы сделать так, чтобы эта дата не забылась. То, что с нами произошло, со всеми нами, со всеми жителями Абхазии. Эта дата, 21 января, мне кажется, она должна остаться в истории Абхазии как траурный день, потому что, пусть поправят меня, но мне кажется, за нашу современную историю такого масштаба трагедии в культурном плане с нами не происходило, и пусть никто не пытается как-то уменьшить масштаб и заболтать это, потому что я тоже слышал такое мнение, что вот у нас каждый день разрушаются исторические памятники, сносятся дома и так далее, которые являются частью нашего историко-культурного наследия. Нет, я считаю, что мы не должны в один ряд ставить эти события. Для меня и для многих людей, с кем мы обсуждали случившееся, по своему ущербу, наверное, это может быть сопоставимо только с тем, что произошло с нашим государственным архивом. Тогда враги Абхазии его уничтожили. И если это тогда было культурным геноцидом, то сегодня то, что мы переживаем, это культурный суицид, когда мы сами себя уничтожаем. И поэтому вот молодым людям я хочу сказать, почему мы хотели собраться здесь, чтобы эта дата не забылась. И я лично со своей стороны, и мои друзья, мы будем каждый год собираться или здесь, или у здания выставочного зала. Может быть, когда-нибудь у нас появится наконец-то национальная галерея, на которую столько лет не было денег. Было на всё, что угодно, только не на это. На самом деле не денег не хватало, а воли не хватало. В завершении митинга слово взял генеральный директор Абаза ТВ Руслан Хашиг. Наша телекомпания, наш коллектив, всё, что мог, вам уже показал, воскресенье, понедельник. Я сюда пришёл не выступать, а хочу попросить прощения и совершить действие. Это был один час из жизни людей, для которых 21 января произошла личная трагедия. Элеонора Гилаян, Инал Агухава, Абаза ТВ.